Аихшьаала аҭҵаарадырра-практикатә конференциа ҩымчыбжьоуп имҩаԥысуеижьҭеи. Актәи амчыбжь азы ажәахәқәа ҟарҵеит ауниверситет алекторцәа. Иахьатәи апленартә еилатәараҿы еиуеиԥшым атемақәа ирзааҭгылеит астудентцәа. Аԥсны аҳәынҭқарратә ашьаустә закәанеидкылеи ҷыдоу ахәҭабжьахақәак иазку ажәахә ҟаиҵеит азанааҭ азиндырра аԥшьбатәи акурс астудент Ефрем Ҳагба. Аусумҭа напхгаҩыс дамоуп арҵаҩы еиҳабы Рада Дгьебиаԥҳа. Аконкуренциа алмыршара, аԥкра ма аԥыхра рзы ашьаус азықәзыргыло 177-тәи ахәҭаҷоуп. Уаҟа аҩбатәи ахәҭаҷ ахәҭа асанкциа анҵәамҭаҿы иануп, шьауӷас изыԥҵәоуп ахақәиҭра алхәдатәра ҿҳәарала ҩышықәса инадыркны ҳәа. Уаҟа асанкциа аангылоит. Иаанагои уи? Иарбоуп ҵаҟа иахьынтәалаго, аха иарбам иахьынҵәаԥҵо? Ус анакәха, ари ахәҭаҷ зхы иазырхәо хәышықәса ииҭаргьы ҟалоит, 10 ииҭаргьы ҟалоит, 15 ииҭаргьы ҟалоит. Убри иашоуп ҳәа ҳаԥхьаӡоит. Убри азыҳәаны ари ашьаус иазықәыргылатәуп уи аумҭа иақәшәо асанкциа. Аҵасқәа зырҩашьо аамҭа, абас ахьӡуп ажурналист изанааҭ алаҵара зҵо Аинар Ҷаҭанаа дыззааҭгылаз атема. Аусумҭа напхгаҩыс дамоуп афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Гәырам Амқәаб. Ажәахә игәылҭәааны аарԥшразы иааган иҳацәтәыму, аха ҳаамҭа иақәшәоит ҳәа иҳадаҳкыло аҵасқәа. Уи ус шакәу зырҵабыргуа аҿырԥштәқәа ааигеит. Ҳмилаҭ культура аиқәырхаразы зегь раԥхьаӡа иҳаргылозароуп ҳхатәы бызшәа, ҳмилаҭтә ашәақәа, ҳмилаҭтә лаф, иҳәеит ажәахәҟаҵаҩ. Зынӡаск акультуратә ԥсҭазаара уацклаԥшуазаргьы, уҭахы-уҭахым улаԥш рықәшәоит иахьа хкы рацәала иҳадыргало ашәаҳәаратә, акәашаратә еицлабрақәа, иарбан, иаба-ианбеиԥш иҟоу аинтеллектуал хәмаррақәа, аҵара-ааӡаратә еиԥыларақәа жәпакы. Урҭ рыхкқәа рацәоуп, еиуеиԥшым ақәратә категориақәагьы рымоуп. Аҿар ииашаны рааӡаразы уаҳа назҭахым азнеишьа, хәарҭала аамҭа, агага бзиа. Аха араҟагьы ыҟоуп аха. Арҭ аусмҩаԥгатәқәа ршьыҵәраҿы шамахамзаракгьы ҿыц ихәыцӡам, аԥсуа хшыҩқәа ракәӡам урҭ зыӡбаз. Ари хиоу материалуп, шьоукы ҳара ҳаԥхьа ирызцәырҵхьаз идеиоуп. Убри азоуп ахьӡ ҿыц аҭаны, агәаҭа цәгьам-бзиам инацәа-аацәны иҳадыргало апроектқәа акгьы зҳарымҳәо. Инагӡаны ҳхаҭагьы ҳзеилымкаауазаргьы, убри азоуп урҭ лассы-лассы ҳара ҳзы изеинтересым. Аихшьаала ҭҵаарадырра-практикатә конференциа хыркәшахоит мшаԥымза 5 рзы. Иааиуа амчыбжь азы иҟаҵаз ажәахәқәа аихшьаала рзухоит. Араҟа иалкаахо ажәахәқәа анылоит есышықәса иҭыҵуа астудентцәа русумҭақәа реизга. Дениза Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.